Алықұл Османов, Фрунзе. Фрунзе – ұшқан ұям, сүйген қалам. Көп жүрдік ойнап күліп, есен аман. Еш қачан жақшы елесін естен кетпей. Қашқасу, жашыл бақшан, салқын абан. Фрунзе – сүйген шарым, сүйген қалам. Жаш күнім балалығым сенде қалған. Тұрмыштың ең сығым саға беріп, бөлініп бір өзімен қайда барам. Ей қарачы, әс алу чүдер соңын, көр аласын ұрақаттың толуғын. Фрунзе өсті таштақ батқақ чыласын, бірелі көр, дүйнігі кеп қыласын. Дағы мұна сабыр қылғын шашпағын, те-те-теге бейік соғыққа таштарын, ташып келіп соңын тамдар тұрылса. Келет ол дейм, дағы мен жыл, дәшағын.